নমস্কাৰ বন্ধুসকল মই মোৰ ইউটিউব চেনেল DLeClassesলৈ সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি মই যোনটো টপিকৰ বিষয়ে সফ্টৱেৰ ইঞ্জিনিয়াৰিঙত ডিছকাছ কৰিম সেই টপিকটোৰ নাম হৈছে কোডিং। টপিকটোৰ ডিটেইলছত যোৱাৰ আগতে মই কোডিঙৰ বেছিক ডেফিনেশ্যনটো ক'ব বিচাৰিছোঁ। একচুৱেলি আমি এটা বস্তু যেতিয়া কোডিঙৰ কথা ক'ম, কোডিং মানে কি আমি সকলোৱে জানিব লাগিব। So actually definition of কথা যদি ক'ব যাওঁ, coding is the process of transforming the design of a system into source code in a high level computer language. So আমি যদি simple এটা example ল'ব খোজো তেতিয়াহ'লে ধৰি লোৱা হ'ল এইটো আমাৰ এটা ডিজাইন ডকুমেণ্ট। So এইটো আমাৰ ডিজাইন এটা ডকুমেণ্ট। তাৰপিছত এই ডকুমেণ্টটো আমি ডিজাইন ডকুমেণ্টৰ কথা যেতিয়া কওঁ আমি actually কি কৰোঁ, ইয়াৰ ডায়েগ্ৰাম, DFD বা UML ডায়েগ্ৰামৰ কথা কওঁ। So এইবিলাক আমি একচুৱেলি ছফ্টৱেৰ এনালাইচিছ, ছফ্টৱেৰ ডিজাইন ডকুমেণ্টত পঢ়ি আহিছোঁ। এতিয়া এই পাৰ্টিকুলাৰ ডকুমেণ্ট ডিজাইন ডকুমেণ্টটোৰ যিকোনো এটা পাৰ্টিকুলাৰ আমি মডুল ধৰি ল'লোঁ। ধৰা ইয়াৰ ডায়েগ্ৰাম বা DFDৰ এটা পাৰ্টিকুলাৰ মডুল ল'লোঁ, আমি মডুলটো চি লিখিম, সেই মডুলটোৰ নাম হৈছে এ। এতিয়া এই মডুলটো আমি চি লেংগুৱেজত লিখিছোঁ তাৰ চ'ৰ্চ কোডটো। নাও এই পাৰ্টিকুলাৰ প্ৰচেছ যোনটো আমি কৰিলোঁ যে ডিজাইন ডকুমেণ্ট এটাক আমি তাৰ ডকুমেণ্টটোৰ এটা চ'ৰ্চ কোড লিখিলোঁ, এই প্ৰচেছ এণ্টায়াৰ যোনটো প্ৰচেছ অফ কনভাৰ্চন অফ বা ট্ৰান্সফৰ্মেশ্যন অফ ডিজাইন ডকুমেণ্ট actually known as coding. Now after the definition, let us take the goals of coding. Now when we are talking about the goals of coding, যেতিয়া আমি গোলছৰ লক্ষ্যৰ কোডিঙৰ গোলছৰ বিষয়ে বা লক্ষ্যৰ বিষয়ে কওঁ তেতিয়াহ'লে প্ৰথম গোলটো হৈছে to reduce the cost of the later phases. So আমি later phase মানে কি coding জানো যে we know that coding is one of the particular phases, not coding is not the only phases. So other phases কি আছে যে maintenance phase হ'ব পাৰে, তাৰপিছত আমাৰ testing phase হ'ব পাৰে। So আমি কষ্টৰ কথা কতিয়া কৈছোঁ তাৰমানে cost of later phases. So maintenanceৰ phase বা testing phaseৰ আমি কষ্ট কমাব পাৰোঁ যদিহে আমি বেটাৰ ৱেত এটা পাৰ্টিকুলাৰ কোড ডেভেলপ কৰিব পাৰোঁ বা কোড এটা লিখিব পাৰোঁ। আৰু এটা গোল হৈছে কি টু increase the readability of the system. So by readability what we can say that we by increase the readability we actually say that understandability. So this way if we write a particular code for a particular project in a better way, in a planned way, in a proper format, then we can reduce the cost of the later phases and also we increase the readability or understandability of the system. ঠিক আছে? Next we will discuss coding standards and coding guidelines. Actually what is coding standards and coding guidelines? সেইটো আমি জনাৰ আগতে আমি কিছুমান সাধাৰণ কথা ক'বলৈ গ'লে আমাৰ যিবিলাক ডেভেলপমেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন থাকে, দ্য ছফ্টৱেৰ ডেভেলপমেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ এটা নিজা কোডিং ষ্টাইল বা কোডিং লিখাৰ এটা ধৰণ থাকে। চ' যদি ডেভেলপমেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন মোৰ এটা থাকে তেতিয়াহ'লে আই কেন ডিজাইন অফ মাই অ'ন কোডিং ষ্টাইল ফৰ আৱাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যনছ। ঠিক তেনেকৈ বেলেগ ধৰণৰ অৰ্গেনাইজেশ্যনে বেলেগ কোডিং ষ্টাইল ডিজাইন কৰি ল'ব পাৰে। চ' কোডিং ষ্টেণ্ডাৰ্ডৰ বা গাইডলাইনৰ কথা ক'বলৈ গ'লে প্ৰথমতে ডেফিনেশ্যনটো জানি লওঁ, হোৱাট ইজ কোডিং ষ্টেণ্ডাৰ্ড। Coding standards are list of rules or norms set by different development organizations to be followed during coding of a particular system, such as the way variables are to be named, error return conventions, statement declaration rules, etc. গতিকে ভেৰিয়েবলবিলাক কেনেকৈ ডিফাইন কৰিব লাগিব, তাৰ নাম দিব লাগিব, এৰৰ ৰিটাৰ্ণ কনভেনশ্যন কেনেকৈ লিখিব লাগিব, ষ্টেটমেণ্ট ডিক্লেৰেশ্যন কেনেকৈ কৰিব লাগিব, সেই ৰুলবিলাক একচুৱেলি ডিফাইন কৰি দিয়া থাকে চ' ডেট ইয়ৰ কোডিং হেজ এ কমন ৰুল এটা ফ'ল' কৰে। চ' কমন ৰুল ফ'ল' কৰা বহুবিলাক এডভান্টেজ আছে যিটো আমি ডিছকাছ কৰিম ইন শ্বৰ্ট। আৰু এতিয়া কথাটো হ'ল কি কোডিং গাইডলাইন ঠিক তেনেদৰে কোডিং ষ্টেণ্ডাৰ্ড হ'লে কোডিং গাইডলাইনো আছে। কোডিং গাইডলাইনছ আৰ চাম ৰুলছ অৰ গাইডলাইনছ ডেট হেল্পছ দ্য প্ৰগ্ৰেমাৰ টু মেক প্ৰগ্ৰেম কনচিষ্টেণ্ট, কমফৰ্টেবল
টু ৰিড এণ্ড মেইনটেইন। যদি আমি যে কোডিং গাইডলাইন বা এটা কি ক'লে কয় এটা এডভাইচ বা গাইডলাইন টাইপৰ এটা ৰুল যদি থাকে, তেতিয়াহ'লে আমি কি কৰিব পাৰোঁ, কোডিংবিলাক সাধাৰণতে সকলোৱে বুজি পোৱাকৈ কমফৰ্টেবল টু ৰিড হ'ব পাৰে, মেইনটেইন কৰিবৰ কাৰণে প্ৰগ্ৰেমাৰবিলাকে ইজিলি প্ৰগ্ৰেম প্ৰগ্ৰেমৰ চিষ্টেমটো বুজিবৰ কাৰণে ইউজ কৰিব পাৰে। চ' একচুৱেলি হোৱাট ইজ দ্য বেনিফিট অফ কোডিং ষ্টেণ্ডাৰ্ডছ এণ্ড কোডিং গাইডলাইনছ? প্ৰথম বেনিফিটটোৰ কথা যদি আমি ক'ব যাওঁ, ইট মেক্স আছ ইজি টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ড দ্য চ'ৰ্চ কোড। গতিকে আমি চ'ৰ্চ কোডবিলাক ইজিলি বুজি পাব পাৰোঁ যদি আমি কোডিং ষ্টেণ্ডাৰ্ড বা কোডিং গাইডলাইন এটা ফ'ল' কৰিব পাৰোঁ। নেক্সট, ইট ইউনিফাইজ দ্য ফৰ্মেট এণ্ড ষ্টাইল অফ দ্য হোল কোডছ অফ দ্য ছিষ্টেম, দেন ইট ইনস্পায়াৰ গুড প্ৰগ্ৰেমিং স্কিল। গতিকে আমি গম পালোঁ যে আমি যদি কোডিং ষ্টাইল এটা ফ'ল' কৰোঁ, কোডিং গাইডলাইন এটা ফ'ল' কৰোঁ, আমি ইজিলি কোডবিলাক বুজি পাব পাৰোঁ। হোল ছিষ্টেমটোৰ কাৰণে একেধৰণৰ কোডিং বা ষ্টাইল বা ফৰ্মেট ফ'ল' হ'ব আৰু ধুনীয়া এটা প্ৰপাৰ প্ৰগ্ৰেমিং স্কিল এটা ডেভেলপ কৰাত একচুৱেলি মানে ইনস্পায়াৰ কৰে। চ' দিছ ইজ দ্য বেনিফিট অফ একচুৱেলি কোডিং ষ্টেণ্ডাৰ্ডছ এণ্ড কোডিং গাইডলাইনছ। চ' কোডিং গাইডলাইনছ আৰু ষ্টেণ্ডাৰ্ড প্ৰত্যেকটো কোম্পানীৰে নিজা নিজা থাকিব পাৰে, কিন্তু যিকোনো কোম্পানীৰে যিয়ে কোডিং গাইডলাইন বা একচুৱেলি কোডিং ষ্টেণ্ডাৰ্ড ফ'ল' নকৰক, দে হেভ এ কমন ৰুলছ বা গাইডলাইনছ থাকে। দ'জ কমন ৰুলছ আৰ ন'ন এজ একচুৱেলি ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ কোডিং ষ্টাইলছ। হিয়াৰ উই উইল ডিছকাছ দ্য চাম অফ দ্য কোডিং ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ কোডিং ষ্টেণ্ডাৰ্ডছ। চ' বহুত ধৰণৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ কোডিং গাইডলাইনছ বা ষ্টেণ্ডাৰ্ডছ আছে। লেট আছ টেক ফিউ এক্সাম্পলছ অফ coding standards. The first representative coding rule is that rule for global variable declaration. Now this actually rules identifies what type of variable, data variables you can design or you can declare as a global variable and what you cannot. And key variable to me global হিচাপে design কৰিব পাৰিবা, key variable global কৰিব নোৱাৰা. Second is that contents of the headers preceding codes for different models. প্ৰত্যেকটো মডেলৰে এটা হেডাৰ থাকিব। হেডাৰবিলাকৰ বিষয়ে যোনটো কেনেকৈ ধৰণে লিখিব লাগিব হেডাৰবিলাক, তাৰ ভিতৰত কি কি থাকিব লাগিব, সেই ৰুলটো একচুৱেলি আইডেণ্টিফাই কৰিছে। এতিয়া হেডাৰটোৰ কথা যেতিয়া আমি কওঁ, when we are talking about the header preceding a particular code, what actually define, what should actually kept in mind? So say for example, name of the header, say you have written a particular header, say header name is a, then next your important thing is the date of creation of the model, say at what date you have keyed on date koila, then author's name, who has created the, then modification history, what are the different type of modification done during the development of the model, then different functions supported along with their input output parameters. So function bilak ki thakibo, ki dhৰণৰ function আছে, for example functions আছে ধৰা ধৰা ধৰি ললো XYZ some functions আছে, that functions have different type of input parameters, output parameters. So third one is the naming conventions for global variables, local variables and constant identifiers. So global variables, how you have to declare, what are the rules, local variable বিলাক কেনেকৈ declare কৰিব, constant variable identifier কেনেকৈ declare কৰিব লাগিব. Last to is error return conventions and exception handling mechanisms. So even if you are following different guidelines or standards, so your program guidelines should cover the error return conventions of your own and the conception of exception of handling the mechanism. So the representative coding guidelines and representative coding standards should follow this. Next time we discuss some representative coding guidelines. So what is some representative coding guidelines? Do not use a coding standards that is too large or too difficult to understand. যেতিয়া আমি কোডিং ষ্টাইল এটাৰ কথা কওঁ, তেতিয়াহ'লে গাইডলাইনৰ কথা কওঁ, তেতিয়াহ'লে কোডিং গাইডলাইন সদায় ফ'ল' কৰিব লাগিব যে তোমাৰ যোনটো কোডিং গাইডলাইন যাতে বহুত ডাঙৰ নহয় আৰু বহুত টান নহয় বুজি পাবৰ কাৰণে. চ' ইট শুড বি ভেৰি স্মল এণ্ড ইজি টু ৰিড. এভইড অবস্কিউৰ ছাইড এফেক্ট. অবস্কিউৰ ছাইড এফেক্টৰ কথা যদি কওঁ, যে উই হেভ ইউজ এ গ্ল'বেল ভেৰিয়েবল এ এণ্ড দ্যাট গ্ল'বেল ভেৰিয়েবল ইজ এগেইন ইউজ চেম ভেৰিয়েবল নেম ইজ ইউজ সাম আদাৰ model. So if you change the variable and it is unwantedly change the unexpected values in the other part of the models, then this side effect is known as obscure side effect. So obscure side effect is very difficult to detect because there is no syntax error.
Next, we'll discuss the do not use identifier names with same for multiple purposes. That means the same identifier name should not be used for multiple purposes. For example, a variable is used for summation of b plus c, say a variable is again used for summation of c plus d, like this. So they may cause a particular problem in your system. So you should not actually you should not use the same variable name for different purposes. So it will create a problem. It is not a good practice of coding. Next, we will discuss uh, uh, the code should be well documented. So always you should always remember that আমি কোডটো ভালকে ডকুমেণ্ট কৰিবই লাগিব. কোড যদি আমি ভালকে ডকুমেণ্ট নকৰোঁ প্ৰব্লেম হ'ব. আৰু next is length of the functions or methods should be small. So when you are writing functions or methods, your it should be very precise. So your actually advice is that 10 to 15 lines code is sufficient. So it is, if it is larger than that, then it is better to write sub functions for that particular module. So do not use go to statements. So actually we should not use go to statements, because go to statements, what is go to statements? It's actually, this is a leveling statements. It can jump from one particular position to other modules. So that is very difficult to detect in debugging problem. Next we will discuss code review. Now যিকোনো এটা কোড যদি আমি লিখোঁ তাৰ ৰিভিউ এটা বহুত প্ৰয়োজন. So unless and until the code reviews, we cannot say that our code is good or our goal is achieved or not. What is the definition of code review? It is a cost-effective approach to increase the quality of the product under development. So it is a cost-effective approach and it will actually increase the quality. Quality বঢ়াব, যিহেতু আমি যেতিয়া ৰিভিউ কৰিলে আমাৰ কোডিংটো বেটাৰ এণ্ড বেটাৰ হ'ব, এণ্ড ডেভেলপমেণ্ট যোনটো প্ৰচেছ হ'ব সেই প্ৰচেছটো যোনটো কোৱালিটি সেইটো বাঢ়ি যাব. চ' কোড ৰিভিউ ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট. ইট শুড বি ডান ইন প্ৰপাৰ ৱে. Code review for a particular module is carried out after the module is successfully compiled and all the syntax errors have been eliminated. So code review কৰিবৰ কাৰণে কোডটোৰ যোনবিলাক এৰৰ আছে, ফৰ এক্সাম্পল চে এই এটা পাৰ্টিকুলাৰ মডুল আমি কনচিডাৰ কৰিছোঁ. এই পাৰ্টিকুলাৰ মডুলটো যেতিয়া আমি কোড ৰিভিউ কাৰণে পঠাম, এই কোডটো একচুৱেলি ছাকচেছফুলি কম্পাইল হ'ব লাগিব আৰু তাৰ যিবিলাক চিনটেক্স এৰৰ থাকিব সেইবিলাক অলৰেডি ৰিমুভ হ'ব লাগিব. এতিয়া আমি আহোঁ গ'লছ অফ ৰিভিউ বুলি যেতিয়া কওঁ, আমি বেচিকেলি তিনিটা গ'লছে একচুৱেলি ডিফাইন কৰে গ'লছ ৰিভিউ. প্ৰথমটো হৈছে প্ৰডাকশ্যন অফ বেটাৰ এণ্ড হাই কোৱালিটি প্ৰডাক্ট. চ' আমি কোড ৰিভিউ কৰাৰ লগে লগে আমি হাই কোৱালিটি প্ৰডাক্ট এটা পাব পাৰোঁ আৰু এটা বেটাৰ কোৱালিটি পাব পাৰোঁ, বেটাৰ এণ্ড হায়াৰ প্ৰডাক্ট কোৱালিটি. Second goal is reduction of coding errors. If you review the code again and again, it will actually reduce the coding errors. So in the next phase, we do not face any particular problems from the coding error containment will be good. Then finding better solution strategies for software development and the process. So by reviewing for a particular solution, if it is not able to find a goal, then we can find or search for another solution strategies for the same code. So actually it gives us the better possible ways to find out the possible solutions or alternative solutions for a particular source code. So these are the basic goals. Next we will discuss the different techniques of code review. So when we are talking about a code review, there are different techniques. One technique is known as code walkthrough. And code walkthrough actually is an informal process of code review. And second is code inspection. Code inspection is inspection. Code inspection হ'ল এটা ফৰ্মেল ৱে. আৰু আমি এতিয়া আজি কোড ৰিভিউৰ বিষয়ে যেতিয়া ক'লোঁ, কোড ৰিভিউত আমি দুটা প্ৰচেছ আছে, ইনফৰ্মেল ৱেত হৈছে কোড ৱাকথ্ৰু আৰু ফৰ্মেল যদি আমি ৰিভিউ কথা ক'ব যাওঁ তেতিয়াহ'লে কোড ইনস্পেকশ্যন. গতিকে আমি আজি কোডিং গাইডলাইনছ এইবিলাক ডিছকাছ কৰিলোঁ. আমি কোড ৰিভিউ আৰু কোড ৱাকথ্ৰুৰ ইনস্পেকশ্যনৰ বিষয়ে ডিটেইলছত আমি পিছৰ ক্লাছত ডিছকাছ কৰিম. ধন্যবাদ.